YouTube channel Natasha Kirana. So, di video kali ini aku mau bikin surprise squishy tag. By the way, I'm credit to Tania Taraskova. So, daripada kelamaan, langsung aja kita mulai yuk. Let's get started. So, untuk question yang pertama itu adalah siapa saja yang gak suka squishy? Semuanya sih nggak ada yang nggak suka squishy, tapi ya yang nggak suka ya bukan nggak suka dan juga bukan suka, ya biasa-biasa aja gitu loh sama squishy. Ya jadi lewatin aja nomor question yang kedua. Untuk question nomor 2 itu adalah squishy yang dari abang atau kakak. Squishy yang dari abang atau kakak. Aku nggak punya abang maupun kakak. Oke, so lanjut ke pertanyaan yang ketiga. Untuk question yang ketiga itu adalah squishy yang pernah di-squish sama temen. Squishy yang pernah di-squish sama temen. Kalau sama temen sih, temen pernah ke rumahku, jadi ya untuk squish yang pernah di-squish sama temen, aku pilih ini. Ini pernah di-squish sama sahabat aku, and otomatis dia squish dong, karena kan dia lagi main squishy gitu sama aku, so dia squish. So, question yang selanjutnya itu adalah yang nomor 4. Dan untuk nomor 4 adalah squishy yang paling kecil. Buat squishy yang paling kecil, aku punya mini emoji band. Ya kan, mini emoji band. Ini yang kayak begini. Karena ini yang paling kecil itu simple. Oke. Next, yang nomor 5 itu ada yang untuk pertanyaan yang nomor 5 itu adalah squishy pernah dimainin orang tua. Squishy yang pernah dimainin sama orang tua. Squishy yang pernah dimainin sama orang tua sih ini pernah dimainin sama mama aku. Hehe. Soalnya mama aku kayak suka nge-squishin gitu. Tapi sih kalau nggak salah dia sering squishnya itu, kalau yang paling sering sih aku pilih ini. Misalnya ditanya yang paling sering di-squish sama orang tua sih aku pilih ini. Ini tuh Relax sama Cream Puff. Ini tuh pernah sering di-squish sama mama aku dan juga papa aku. Papa aku squishnya sebentar doang, tapi kalau mama aku kayak squishin terus karena ini sering banget di-squish sama mama aku. Dan question yang nomor 6 itu adalah squishy yang pernah diinjak. Aku nggak pernah nginjak squishy guys, so lanjut aja kita ke pertanyaan selanjutnya, yaitu pertanyaan yang nomor 7. Untuk pertanyaan yang nomor 7 itu adalah nomor 7 adalah squishy yang nggak disuka. Buat itu aku punya kasur ini, karena squish kasur ini tuh hard banget. Ini bisa di squish tapi keras banget. Jadi itu untuk pertanyaan yang ke-8 adalah squishy yang nggak boleh di squish squishy yang nggak boleh di squish. Kalau untuk squishy yang nggak boleh di squish, aku punya
Satria ini I belum Foxy Fox karena ya dia nggak boleh di squish, soalnya dia itu kesukaan aku dan juga kesayangan aku, binatang peliharaan aku. Jadi aku nggak boleh hinggap siapapun untuk nge-squish ke sini, walaupun papa aku, mama aku nggak boleh. Nomor 9 adalah squishy yang pernah digigit. Gak pernah gigit squishy sih, karena kan racun. Nggak tahu juga sih. Lanjut ke pertanyaan yang ke-10 adalah squishy yang pernah hilang tapi ketemu lagi. Squishy aku sih nggak pernah hilang, tapi ya kayak pernahnya itu ada di mana-mana, terus habis itu aku lupa naruhnya di mana. Dan pas aku ketemu lagi. Tapi ya udahlah, pokoknya itu aja. Dan pertanyaan ke-10 itu yang terakhir, jadi ya udah kita nggak usah jawab karena aku nggak tahu jawabannya, karena aku nggak pernah squishy aku nggak pernah hilang. So itu aja video dari aku. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ya. Semoga kalian suka. And jangan lupa untuk subscribe ke channelnya Tania Taraskova juga. Channelnya Tania Taraskova. Oke. Tapi kalau kalian mau subscribe ke channelnya dia, harus subscribe ke channel aku ya. Oke, so bye-bye. So, itu aja video dari aku. And semoga kalian suka dengan video terbaru aku. Sorry kalau lightingnya jelek. And so, bye guys. See you next later. Bye-bye.